Ur uksaneɣ ad d-ḍseɣ, neɣ ad ken-sferḥeɣ, lameɛna ul lebda yeḥzen. Am tefsut ay d-luleɣ, mi bdiɣ ǧuǧǧugeɣ, irẓa-yi ugris qerriḥen. Ferḥeɣ iṭij mi t-walaɣ, mi ɛerḍeɣ ad t-awḍeɣ, yerra-t wagu d asawen. أقبلت على الدنيا مبصرة، لكن القدر كتب أن تفقده وهي في سن 6 من عمرها. Asmi lliɣ mecṭuḥa, yeɛni asmi d-luleɣ, ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Lliɣ yeɛni s kulci-inu, ulac d acu i yellan yeɛni ixuṣṣ-iyi. S wallen-inu akk ttwaliɣ, imawlan-iw ferḥen yes-i, akken i d-ḥekkun fell-i, qqaren tesɛiḍ yeɛni ṣṣifa izaden ɣef tullas, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ ayagi qqaren-t-id imi yi-ḥemmlen. Asmi wwḍeɣ 5 snin akkenni, Rebbi idewwer taswiɛt, yeɛni mektub akka, sya dqiqa ar tayeḍ, ur ẓriɣ ara d acu n ssebba armi uɣaleɣ yeɛni d teswiɛt yecban tagi. الإعاقة لم تنقص من عزيمتها، بل حفزتها. وجدت بصيصا من الأمل من خلال الشعر، رفيق دربها الذي ينير دجى ليلها ويزيح عنها عتمته. فماذا أضاف الشعر لحياة سميرة؟ Terna-yi-d lferḥ, axaṭer settuɣ iman-iw, ccɣel ɛaceɣ am medden, ccɣel iɣeblan-iw akk ttawfeɣ-ten, ttakeɣ-ten i tmedyazt, ccɣel ssifsuseɣ ul-iw. Ttafeɣ-d iman-iw rtaḥeɣ. نور آخر سطع على روحها ومسح عبراتها وأشجانها، هو تربيتها لابن أخيها حميد الذي فقد أمه وهو رضيعا. سميرة تذوقت طعم الأمومة بتربيتها له. Rebbaɣ-d mmi-s n gma d amecṭuḥ, l'âge de 2 mois. Rebbaɣ-t yeɛqel, yeɣra, yessen, asmi meqqer yettawi-d mliḥ deg l'école, yewwi-d, imi yewweḍ yekcem l'université, yewwi-d la licence-ines. عندما يزورها الإلهام، هذا الضيف الذي لا موعد له، سميرة لها طريقتها الخاصة في استقباله. Imuḍan akken tellam, hdiɣ-awen sslam, hdiɣ-awen asefru ḥninen. Xas akken ur nemyussan s wawal aẓidan, nekk dima d tarfiqt-nwen. أعادتنا إلى الزمن الجميل، تلك الفترة التي كان الأصدقاء يتواصلون فيها عبر الرسائل المكتوبة. Ad wen-d-sekneɣ kra n tebratin, yeɛni, i jemɛeɣ d asmekti n leḥbab, asmi meẓẓiyeɣ, asmi mazal ul-nneɣ, akken qqaren, ileqqaq. Ma ceggɛeɣ tuɣ commande ṣṣbeḥ, tameddit ad tt-ṭṭfeɣ. تميزت بشعرها، هذا ما جعلها تتحصل على شهادات عدة عززت مشوارها. Uxxam Mulud Mɛemmer, wwiɣ-d arraz amezwaru n Meɛtub. Xedmeɣ fell-as asefru fell-as, asefru f Ḥnifa, asefru f Ccix Lḥesnawi. Wwiɣ-d asefru, yeɛni, fell-as arraz. Arraz wis tlata daɣen deg Uqbu, nexdem-it, atan lkadr-ines daɣen, wwiɣ-d ccahada attan dagi zdat-i. Meɛtub yemmut f tmurt-is, f Lezzayer. Isumeḥ akken qqaren idammen-is. Tamar ur tt-nettaǧǧa ara, ad aɣ-teɛfes tirrugza, teǧǧa-yaɣ-d lɛehd lmut-ik. Sɛiɣ-d isegmi lḥara, isulas n wexxam ferḥen. Ass-a ɣur-i d tameɣra, rzan-d leḥbab ay barken. Lwennas ɛzizen n tasa, yerra-d i wul asirem. تعتمد كثيرا على قوة ذاكرتها في حفظ شعرها وتستحضره بها، لأنها لا تستخدم تقنية البراي. Asmi akken yebda tikli, ttmuquleɣ-t amzun d aggur. Ttmuquleɣ-t amzun d aggur, teǧǧuǧǧeg-d ddunit ɣur-i, yessettu kra yellan d ugur. Yefka afud i tlelli. F udem-is tban-d tlelli, yefka afud i unaẓur. الإرادة والطموح جعلاها تتخطى إعاقتها، فهي تعيش حياتها اليومية بطريقة عادية ولم تستسلم أبدًا. Tenwam-iyi xeddmeɣ ara ccɣel, xeddmeɣ kullec, ssewwayeɣ, ssirideɣ lemwaɛen. U imayen-agi xedmen-iyi, ttruḥen ḥewsen, ki bɣiɣ ara ad dduɣ, ɛyiɣ. Ǧǧan-d akk kulci neqlab, takuzint, ṭṭabla. Yenna-d gma, eǧǧ kulci akken, yenna-as, ruḥ kan ad tegneḍ. Ruḥeɣ-as duga duga, mi d-wwḍen ufan-d kulci yettberrik. الفنان هو مرآة عاكسة لما يحسه الآخرون. سميرة عبرت بهذه القصيدة عن ذوي الاحتياجات الخاصة. Nnejmaɛen imeɛduren, yal wa d it-yuɣen, yal wa d acu d taqsiṭ-is. Wa ixuṣṣ-it yeẓri ɣlayen, wa iɣab ṣṣut fell-as dayen, wayeḍ cudden leɛḍam-is. Ferḥen s lexbar i d-ssufɣen, uran-t-id deg yeɣmisen, ameɛdur yesɛa lḥeqq-is. Ur ilaq ara yiwen ad yerr iman-is d ameɛdur, ilaq ara yiwen ad yerr iman-is yettwali ara, ilaq d netta ara yefken lfurṣa i yiman-is, netta ara yefken, akken qqaren, ad yenneɛtab wul-is, lameɛna tudert-is yeɛni ad tt-yidir akken yebɣa. Akka d-tenniḍ, yeɛni ki xedmeɣ akk ayen i zemreɣ, xedmeɣ akk lmeǧhud-iw akken ad ɛiceɣ am nekk am wiyaḍ, nekkini leɛder-agi sɛiɣ akk ur s-ḥusseɣ ara. عن التقائها بالشاعر حسن مريش وكل ما قدم لها تحدثنا. Les CD-agi nexdem kra deg-sen nekk d Merric, xaṭer llan isefra i ilaq les duos. Merric yettaɣ-iyi awal daymen, yeɛni yeqqar-iyi-d, yettarra-d i teɣri-w. Iɛawen-iyi ama deg studio, netta yesɛa l'expérience, ibedd-iyi deg studio, u yenxer-d akken kra n yisefra ensemble nekk yid-s. Ffɣen-d cebḥen les CD-nni yeɛni. حسين هو دعامة وسند سميرة، فهو الأخ والصديق، موجود دائما بجانبها هو وباقي أفراد العائلة. D gma, d mmi, d arfiq-iw, d kullec. Ixeddem ayen i bɣiɣ, ayen i s-nniɣ ur d-iqqar ara ala. Ma yezmer ad yi-iɛiwen, yettɛawan-iyi. Ma zemreɣ ad t-ɛiwneɣ, ad t-ɛiwneɣ. Rebbi yekkes-as allen-is, bṣaḥ yefka-yas leɛqel, yeɛni bien. Elle est très intelligente, c'est, yeɛni, génie bien, belbezzaf. U tagi d yemma-tneɣ, tagi d weltma-tneɣ, tagi kullec deg uxxam. Bṣaḥ mi ara sleɣ akkagi-nni la poésie-nni-ines, des fois ttruyeɣ akkagi imeṭṭawen u gaɛ, parce que ça touche vraiment. Normal, عادي، تخدم في الدار، تدور، تحوس، تخرج، وحنينة، حنينة على الدراري، حنينة على كما يقولوا كاع الغاشي. سميرة مثال للتحدي والإرادة، متشبثة بالحياة كثيرا، فرغم غياب البصر إلا أن القلب حاضر ببصيرته. Semman-iyi rtaḥeɣ wid ur nessin amkan-iw. Semman-iyi akk ferḥeɣ wid ur njerreb imeṭṭi-w. Semman-iyi ṣeḥḥaɣ wid ur nɛac aṭṭan-iw.